harus dicek karena ini warnanya sama, tidak ada bedanya. Jadi jangan asal pasang. Vario 150 susah disater, bahkan motor tidak bisa hidup. Luka tak berdarah namanya. Bolong. Ini pun sudah sulit dikeluarkan. Saya buka saja semuanya, dan ini dikeluarkan, nanti dibersihkan bagian soket spoolnya. Sisa soket kita bersihkan yang numpuk di bagian dalam. Dan akhirnya ganti kabel soket spool dari sini ke sini. Dan ini harus dipastikan jalurnya sama. Yang ini merah strip kuning, merah strip putih, merah strip biru. Nah, kalau ini kan pakai yang after, harus dicek karena ini warnanya sama, tidak ada bedanya. Jadi jangan asal pasang. Kalau asal pasang nanti malah nggak bisa starter. Dan tadi ini posisinya ada di sini. Yang merah strip kuning ada di sini. Yang biru, yang merah strip biru ada di sini. Dan saya dipindah ke sini, dioper, baru bisa starter.